Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini saya akan berbagi mengenai pencegahan terhadap perubahan cuaca. Kayak seperti kemarin, cuacanya panas banget ya, panas banget, terus malam dingin, jadi mudah banget ayam kena ngorok ya, Jadi solusinya seperti saya juga tadinya kena nih 12 ekor, cuman saya kasih bawang putih, tetrako juga udah saya yang satu dibuka, yang satu lagi kapsul, satu ekor tuh 2 langsung ya. Udah kasih macam-macam, jahe, gula merah, sampai asam, tapi tetap aja. Nah, untuk tip dari saya, ini yang kemarin 11 nih, 14 nih, 14, alhamdulillah kemarin juga ini kena semua. Jadi matanya ada yang bengkak, nih, kena semua, pusing juga saya. Jangan-jangan ini mati semua, tapi alhamdulillah. Cuman saya pikir-pikir ini solusinya gimana gitu ya. Nah, saya coba-coba untuk cara saya sendiri. Pertama saya kasih Sunmol, ini nih Sunmol nih. Nah, Sunmol. Ini saya kasih Sunmol. Ini pertama saya obatin ayam itu ya sebelum pakai Sunmol. Udah seminggu nih, 12 ekor ayam petelur nih kena. Ayam lagi nelor, kena ngorok ya. 12 ekor, mungkin karena cuaca siang malam panas, jadi hambat gitu pernapasan. Nah, untuk solusinya saya ini pakai Sunmolnya saya tumbuk sampai halus, terus saya masukin ke tempat air minum. Saya satu pun nggak ada yang dipisah ya, itu cara saya sendiri, jadi nggak ada dipisah. Misalkan ini yang sakit saya pisahin, enggak, soalnya kan saya kerja. Pokoknya saya sakit saya obatin, saya lepas. Tapi cara saya sendiri nih ya, saya kasih tip nih. Untuk pengobatan bagusnya itu sore hari jam 5 lah, jangan pagi siang, jangan. Kalau bisa tuh sore hari mau menjelang maghrib, soalnya apa, udah diobatin dia kan istirahat tidur. Nah, jadi obat reaksi gitu, seperti manusia lah, seperti kita mau tidur minum obat kalau sakit, jadi obat reaksi pagi-pagi seger gitu. Nah, itu cara saya gitu ya. Jadi kalau saya tuh jangan enggak pagi atau siang obatinnya, enggak. Jadi saya obatinya sore, kadang malam saya obatinya. Nah, untuk tanahnya juga berhubung punya saya umbar. Untuk tanahnya ini cara saya ya, saya siram. Nah, seperti di sini nih. Kalau malam kan panas nih, soalnya di dalam gudang. Ini saya siram nih, ini cara saya. Ini saya siram nih, kalau siang itu kan panas banget, saya siram nih. Sekalian sama ayamnya saya semprot sama ayamnya, jadi supaya nggak kepanasan. Ini udah keluar lagi. Nah, kenapa cara saya tuh tanahnya disiram? Berhubung di sini tuh nggak ada pohon yang gede, jadi kalau siang tuh panas banget. Jadi ayam tuh kalau udah jam 9 atau jam 10 ke sana tuh udah pada masuk ke gudang. Jadi cara saya siram tanahnya, di dalam gudang juga saya siram, sampai di luar sini saya siram nih, sampai ke ayam-ayamnya saya semprot pakai selang supaya nggak panasan. Telurnya juga lancar, 50% lah. Soalnya kemarin habis kena sakit, tapi
4 kilo nggak kurang gitu es. Ini yang habis sakit nih. Ini cara saya pisah, nggak saya apa ular gitu ya. Alhamdulillah nih, yang kecil juga mulus. Oke, video kali ini cukup sekian dari saya, silahkan dipraktekkan ya. Saya cukup pakai Sunmol ya. Oke, obat murah. Oke, lanjutkan. Salam peternak Bang Oles.